Хоёр намхан Хэжэнгэм хун шубуун гарбалтай, хуһа модон сэргэтэй, Шилсаанай үндэр хадатай, Худан Хэжэнгэ энгэртэй, уураг тараг хэшэгтэй, урдын жэнхэни соёлтой, үшөө дахин хэбэр намхан Хэжэнгын арад зон, аглаг сээжын амар мэндэ! Мы все дети благодатной семьи, овеянной ветрами столетий, хранимой священными горами Шилсаана и Эрхим. Мы дети, споённые водами Кижинги и Кадуна. Мы дети одной земли. Мүнөөдэр халуун альга ташалгадаараа 35 наһанай ойн баяр «Үетэн» бүлгэмэй таанай халуун альга ташалгадаараа үшөө дахин эхилхыемнай зүбшөөгыт. Встречайте, группа «Үетэн». лицо, и никому на свете грусти не выдавай. Новая встреча — лучшее средство от одиночества, но и о том, что было, помни, не забывай. Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит, а порой и да, но всё хорошее не забывается, а всё хорошее и есть мечта. Для вас поёт, исполняет легендарная группа «Үетэн». Аяар 35 жэлэй туршада манай нютагаархидаа аялгатай һайхан дуунуудаараа баярлуулжа байһан «Үетэн» бүлгэмөө альга ташалгаар угтая, нүхэд. Үнэхөөрөөшье, хүндэтэ арад зон, хүлдэрөө бодоод лэ, халуунаар альгаа ташая. Следующий — это прекрасный семейный дуэт Баир и Арюна Батодоржиевы. Они являются дипломантами, обладателями приза зрительских симпатий телевизионного конкурса «Белый месяц» в 95-м году. Баир Батодоржиев является заслуженным работником культуры Республики Бурятия, выдающийся композитор. Итак, звучит премьера песни «Этигэл хамбада эльгэлэе». Слова Бадмажаба Улзытуева, музыка Баира Батодоржиева, слова Бадмажаба Улзытуев. Халуунаар угтагты үшөө дахин. Эндэ би иигэжэ хэлэхэ һанаатайб, «Үетэн» ансамбльтай хадаа бидэ ехэ нүхэсэдэг юм аабза даа, би тэрэ сугтаа нэгэ һургуулида ороо, нэгэ тиимэ зонуудаар нэгэл үедэ Баяртай тэрэ эхилһэн баһа гэжэ хэлэхэ һанаатайб, минии одноклассник баһа хабаадалсаһан байна, эхиндэнь. Тиихэдэнь нэгэ үедэ клуб соо, РДК соо һүниндөө пианино наададаг байгаа. Тиихэдээ эндэмнай ямаршье үдхэр юм болошоо юм гэжэ, һүниндөө гэнтэ пианино наададаг болошоол, юун боложо байнаб гэхэдэ, Часовикин нүхэрнай тэндэ баһа һүниндөө ороод, свет носоонгүй наададаг байгаа. Тэрэниие би баһа мэдэхэб. Тиигээд элдэбын нэгэ ушар, элдэбын юумэ хөөрэхэ болоо һаа, олон ааб даа, мүнөө энээхэн дуу шагныт даа. Түрүүшынхиеэ шагнаха байхат. «Этигэл хамбада эльгэлэе». сейчас для вас на сцене самый дружный коллектив, в котором самые красивые девушки бурятской эстрады. Они лауреаты премии мэра города Улан-Удэ, победители и дипломанты всероссийских и международных конкурсов. Музыка Эдуарда Ханчикова, слова Цэрэгмы Сандановой, «Шэнэ жэлэй баяр». Встречаем группу «Лакитон». Художественный руководитель группы Виктор Михайлов. Добрый вечер, дорогие друзья. Пришла к нему очень рано. Ему тогда было всего 5 лет. Его голос совершенно уникален. Послушайте его, и вы всё сами поймёте. Лауреат Всероссийского конкурса «Новые песни о России». Это было буквально недавно, можно сказать, вчера. Давайте поаплодируем. Маленький, но ещё выдающийся такой мальчик. Зовут его Лудуб Очиров. Встречаем бурными аплодисментами. Песня «Сэсэгүүд». Слова Николая Шабаева. Музыка Нараю. Сэдьхэлыем зобогоод, жаргалмни шомшоо. Жаргалай хабар даяад ерэхэгүй. Жабартай залинда хамтаран ошоо. Спасибо, Владимир. Похлопайте. Бурные ваши аплодисменты. Хүндэтэ баяшууд. Түрэһэн үдэһэн нютагнай түмэн жэлэй түүхые шэмэглэжэ байг лэ. Түрүүлхэ гэһэн табисууртай арад зомнай түшэг боложо, зол жаргалтай ажаһууг лэ. Мүнөө танай анхаралда дуун «Ходол намтаяа ябыш даа». Авторская песня в исполнении Рамжаны. Встречаем бурными аплодисментами! Миниишни чё-то хүл юумэмни үбдэнэ, ходо иишээ гаража байбал даа. Сценэ дээшээ. Яаха гээшэбши? Сэхэн хэлэхэ болоо, үсэгэлдэр нүхэр хүбүүнэйнгээ түрэ найрта хоёр-гурба Верка Сердючкын үнөөхи тэрэ хүгжэм доро нэгэ жаа зажигаалаад, нэгэ хоёр-гурба иишэ-тиишэ хүдэлөөд. Хуу хамаг юумэ бэем хуу бинташоод байна. Ойлгыш даа, пожалуйста. За, ямар Верка Сердючка гээшэб даа, мүнөөшье «Үетэн» бүлгэмөө амаршалхаяа буряад эстрадын дуушан Вера Шобосоева ерээд байна. Вера Шобосоева мүнөө лауреат, ородоор хэлэбэл, она лауреат республиканских и международных конкурсов, поэт-композитор. Она сейчас для вас споёт песню «Нютагай наһатайшуул». Вера Шобосоева. Халуунаар угтагты, хүбүүд! Сэдьхэлдэм гунигайл шэбэлэн байхадал, сахюуртаяа зүүдэлжэл, һанаагаа заһадаг гү? Түхеэр сахиһан нютагай бүхэн толгойгоо ахижал, мүнхэ һуугты. Түхеэр сахиһан нютагай бүхэн толгойгоо ахижал, мүнхэ һуугты. Үнгын сэсэгэл хибсэнхэн жолготын талаар даллана гэбэл даа. Уйнхан сэдьхэлтэй нютагайм хүгшэд угтажал бэдэрэл, мүнхэ һуугты. Уйнхан сэдьхэлтэй нютагайм хүгшэд угтажал бэдэрэл, мүнхэ һуугты. Тэхэрихэл заяатай хүбүүд басагадаа тэбэрин угтажал, сэдьхэлээ уярна. Тэнюун сэдьхэлтэй нютагайм наһатайшуул тойролгон ашанараа, мүнхэ һуугты. Тэнюун сэдьхэлтэй нютагайм наһатайшуул тойролгон ашанараа, мүнхэ һуугты. Тэнюун сэдьхэлтэй нютагайм наһатайшуул тойролгон ашанараа, мүнхэ һуугты. Мүнхэ һуугты. Мүнөөдэр иимэ дэмбэрэлтэ үдэр. «Үетэн» бүлгэмөө ойн баяраар амаршалжа, үнэн зүрхэнһөө үшөө олон жэлдэ буряад арад зондоо шэнэ дуунуудаа уянгатуулан дуулажа байхыень үреэхэ байнаб. Һайн даа. Вера Шобосоева. Мүнөө манай буряад арадай залуу бэлигтэй дуушан, олон басагадай зүрхэ хөөрүүлһэн Болот Бадмаев непал хэлэн дээрэ «Лялю Патай» гэжэ дуу гүйсэдхэхэнь. Халуунаар угтагты. «Лялю Патай» гэжэмнай в переводе означает «песня про любовь». Булат Бадмаев. Спасибо. Би хүндэтэ группа «Үетэн» под руководством Баян Нимаевича амаршалхаа гээд иимэ нэгэ һонин дуутай ерээ гээшэб. Тиигээд ещё раз с юбилеем и с днём рождения Баян Нимаевича. Спасибо. Песни следующего певца, автора, знает весь город. Он очень близкий друг группы «Үетэн», но почему-то Кижингу называет четвёртой родиной. А почему, мы спросим прямо сейчас у него. Виктор Малдаев. Это только начало. Дорогие друзья, здесь, в этом зале, в этом прекрасном зале нашего любимого театра, сегодня большой праздник, на котором находитесь вы, мои друзья, мои близкие, наши любимые зрители. Вы знаете, в первую очередь сразу же хочу поздравить «Үетэн» с юбилеем. А вы знаете, предыстория Баира, конечно, отдельно поздравим. Предыстория большая. Мы учились с моим однокурсником, тогда уже, потом стали друзьями, коллегами, с моим Цыреном Шажиимаевым. Если уважаете, поаплодируйте. Цырен Шажиимаев, Цырен Дашиевич познакомил меня с группой «Үетэн», с Баиром Шидайковым, с Эрдэни Батсухом, с Валерием Часовиком, ну, со всеми, просто я сейчас не буду. Вы знаете, и впервые показал, что такое кижинга. Когда я проехался в кижинге от Хуртея до Куорки, узнал, во-первых, людей, душу народа. Это Кижингинская долина. Я назвал её четвёртой родиной. Первая родина, где я родился, Улан-Удэ, Батарейка. Кто за Батарейку? Конечно же, не могу не сказать про мою родину, где родились мои дедушка, бабушка, мама, папа. Это Качугский район Иркутской области. Качуг. Третью родину назвал я, когда я служил в армии в Дорсуне. Да, это действительно назвал. Вы знаете, когда на дембель отправляли, уезжать не хотелось. Было такое. И вот четвёртая родина, когда я... У меня пятой нет, извините. Четвёртая родина — Кижинга. И вы знаете, признаться, благодаря группе «Үетэн», благодаря таким людям, которые дарят не только свою музыку, традиция, знаете, у них интересная вообще. Проводить юбилеи постоянно. Так ведь? 20 лет, 25, 30, 35, да? Понимаете? Ну, замечательно. Когда есть повод для встречи друзей, для встречи с песнями. Вообще, представляете, «Үетэн», когда вам будет 40? Ну, знаете, эту песню, которую я в первую очередь хочу спеть, сочинил, вместе мы сочинили, то есть Дугар Санджиев, мой друг, родом он с Хоринской долины, ну, рядом, в общем-то. Она называется просто «Золотая Кижинга». Чилсаан-гара всё безмятежно дремлет, священный страж моей родной земли, где на востоке, поднимаясь, солнце приветствует долину Кижинги. Я с детства рос на голубых просторах. Здесь жизнь моя кипела, как ручей. А чтобы я мужал, дало мне силы горячее дыхание степей. О, как прекрасен мой любимый край, где славятся Чилсан и Сакистай, где сердце скажет вечные слова. Цвети же, золотая Кижинга! Пусть пролетят мои Спасибо за то, что я рождён был в Кижинге. Он так прекрасен, мой любимый край, где славятся чесаны за Густай, где сердце скажет вечные слова. Цвети же, золотая Кижинга! Цвети же, золотая Кижинга! Виктор Мандаев. Баир, можно тебя? Баир, Баир Шидаков. Ну. От чистого сердца. Ну, это Уитену, извините. Дорогие друзья, знаете, у меня большая просьба к вам. Можно спеть песню? Да! Вы знаете, песню, которую мы также сочинили с Дугаром Наджиевым, я ни разу не пел её на сцене, хотя ей уже несколько, уже буквально лет. Она грустная немного, но от души. Немножко погрустим? Ну, чуть-чуть, хорошо? От всей души. Также посвящается нашим юбилярам, группе «Уйтэн», друзьям, близким. С юбилеем, с праздником, «Уйтэн»! Не спрашивай у осени, зачем расстались мы. Когда прольются серым днём холодные дожди, и в том растают облаком разбитые мечты. Мы виноваты оба, и это знаешь ты. Мы на пороге осени останемся одни. Два отголоска прошлого на проводах любви. Деревья листья сбросили в преддверии зимы, и мы летим по ветру, как листья я и ты. Я и ты. Я и ты. Не спрашивай у осени, как успокоить боль. Твоя душа со временем сама найдёт покой. Ведь сразу не получится всё просто вдруг забыть. И с этим нам придётся, придётся, знаешь, жить. Мы на пороге осени останемся одни. Два отголоска прошлого на проводах любви. Деревья листья сбросили в преддверии зимы. И мы летим по ветру, как листья, я и ты. Виктор, пусть ваши песни живут вечно и радуют бурятский народ! Поэт Есугэй Сандуев, который очень хорошо знаком с Пеленогрэй, автором суперхита «Как упоительны в России вечера», как-то повёз нашего земляка на дачу к знакомому. Кому? Хитмейкеру. Новое слово для меня. И в процессе беседы наш поэт-композитор подарил ему свой диск с песнями. Послушав их, он выделил именно песню «Түрүүшын дуран» и предложил спеть её самому. Вы же догадались, кто это? Цыренжанимаев. Да, действительно, это Цырен Шойжанимаев. Зүүн зүгэй түбэй, продюсерскэ түбэй хүтэлбэрилэгшэ Цырен Шойжанимаев, заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Встречаем! Песня хит «Түрүүшын дуран». Нэгэ баһа түрүүшын дуран һанахамнай гү? Үнэн тэндэ энэ дуумни дуулдаг. Иимэ шагнаа юу һананаб. Инна Жагнаева. Цырен Шойжанимаев. Үдэшын амар мэндэ. Шагнаева. Следующего артиста не надо сильно громко объявлять, потому что вы его все хорошо знаете. Это Булат Гомбоев, песня «Урагша». По воле вечного синего неба рождён был великий Чингисхан, владыка всех людей. Холодный ветер над землёй проносится уж сотни лет, и мы с тобою слышим в нём о тех, кого давно уж нет. Мелодии седых веков свистел топот скакунов, и над просторами степей летит победный клич богатырей. Урагша! Урагша! Верный конь и стрела — это наша с тобой душа. Урагша! Урагша! И пока мы в седле, не погаснет наш древний очаг. Эй, Урагша! Жестокий век, кровавый век, в дыму пожарищ города. И острый наш монгольский меч их стёр с земли уж навсегда. Как горек чёрный дым костров, как степь бескрайне широка. Но сотни тысяч удальцов мать не увидят никогда. Урагша! Урагша! Верный конь и стрела — это наша с тобой душа. Урагша! Урагша! И пока мы в седле, не погаснет наш древний очаг. Эй, Урагша! С тех пор прошло немало лет, минули грозные года, но тех костров священный свет нам забывать никак нельзя. Летят ветра над Селенгой, седые древние ветра, и знамя наше над рекой поднимет детская рука. Урагша! Урагша! Верный конь и стрела — это наша с тобой душа. Урагша! Урагша! И пока мы в седле, не погаснет наш древний очаг. Эй, Урагша! Урагша! Верный конь и стрела — это наша с тобой душа. Урагша! Урагша! И пока мы в седле, не погаснет наш древний очаг. Эй, Урагша! Булат Гомбоев. Спасибо большое. Һаяхана үнгэргэгдэһэн «Алтан лимбэ» гэһэн конкурста манай нютагай хүбүүн, залуу дуушан, буряад эстрадын залуу дуушан, «Жэлэй эгээл эрхим» гэһэн номинацида «Намайгаа бү мартаарай» гэжэ дуугаа гүйсэдхэжэ, түрүүшын һуури эзэлээ бэлэй. Танай анхаралда Ринчин Дашицыренов. Здравствуйте. Сайн байна. хэлэн, нюдэндэмни туяаран танилсаһамши. Наһанай мүнгэн мүшэдэл носоо. Намайгаа бү мартаарай, хөөрхэн, намайгаа бү мартаарай, залуухан байя минии. Намайгаа бү мартаарай, сагай дунда үгынэб захитахан шамайгаа, захитахан шамайгаа. Шаргал намарай үдэшэ намтаяа шинии энимхюун, нюдэндэмни туяаран танилсаһамши. Наһанай мүнгэн мүшэдэл носоо. Намайгаа бү мартаарай, хөөрхэн, намайгаа бү мартаарай, залуухан байя минии. Намайгаа бү мартаарай, сагай дунда үгынэб захитахан шамайгаа, захитахан шамайгаа. Намайгаа бү мартаарай, хөөрхэн, намайгаа бү мартаарай, залуухан байя минии. Намайгаа бү мартаарай, сагай дунда үгынэб захитахан шамайгаа, захитахан шамайгаа. Спасибо. Ринчин Дашицыренов. Слова Владимира Лопсанова, музыка Пурбо Дамиранова. Поёт заслуженная артистка России, народная артистка Бурятии Дарима Дугданова. Песня «Иногда». Хүндэтэ нүхэдүүд, энэ наһандаа инаг дуряа хододоо хайрлажа, энэ наһандаа инаг дуряа сэгнэжэ, үргэжэ, гамнажа ябая гээшэб. Үргэн буряад нютагта үлзы ногоон хабарта сэсэг шэнги һалбаран, сэдьхэлдэшни намарна. Дарима Дугданова. Эта группа открыла своим почитателям новое направление — ёхорон-ролл. Встречаем группу «Урагша». Хүбүүд номхон Хэжэнгынэй залуу бэлигтэй хоёр дуушад Жаргал Цымпилов, Алексей Михайлов, халуунаар угтагты, дуун «Урагша». С губ паренёк, почему приуныл? В твоих грустных глазах потерялась звезда. Ты, наверно, устал, ты, наверно, забыл. Так давай вспоминай, повторяя: «Урагша!» Да, я верю в тебя, кто писал на камнях, кто царапал рукой, украшая дома. Словно ветер степи, пролетели века, словно стены и камни кричат: «Урагша!» Вниз в глубины облаков ушарха. Уйдхарта абтажа, уйлажа ябангүй, урагшаа һанаатай, урматай дээгүүлэе. Үүртэй урилдаан, урагшаа! Ууршаһан талаараа, урагшаа! Эршэтэй хүсэлнай, урагшаа! Эрьехэ наранай, урагшаа! Хүндэтэ Хэжэнгэ нютагаархид, хүндэтэ айлшад, та бүхэндэ арад зонһоо үдэшын халуун амар мэндэ! «Үетэн» ансамбльнай нэрэ дүүрэжэ, мүнөө нэрэ боложо байна. Хододоо урагшатай, урагшаа һанаатай ябахань болтогой! В твоих русских глазах вдруг сверкнула звезда. Видишь красную пыль и людей у костра. Девять чёрных знамён рассекли небеса, и на крыльях своих ввысь возносят тебя. Үүртэй урилдаан, урагшаа! Уушалхан талаараа, үетэн! Эршэтэй хүсэлнай, урагшаа! Эрьехэ наранай, үетэн! Из глубин облаков. Ура! По великой степи. Уе! Солнце в нашей груди. Ура! Песня наша летит. Уе! Уушалхан талаараа, үетэн! Үетэн! Эрьехэ наранай, үетэн! Эрьехэ наранай, үетэн! Хүндэтэ нютагаархид, айлшад, үнэн зүрхэнһөө мандууд «Үетэн» группые үнэн зүрхэнһөө амаршалаад лэ, амгалан байдалтай, бурхандаа сан зайн үнэртэй, бии бэлигтэй, бурхантай, буянтай ябахань болтогой. И прямо сейчас для вас поёт заслуженный артист Республики Бурятия. Его песни он поёт и на бурятском, и на монгольском языках. Всеми он любим. И сейчас он для вас исполнит песню «Инагай дуун». Встречайте, Эрдэни Батсух. нютагта наһан залуухан һаһанда нагжаб зунай гал бэшэ, аяа зүрхые тоһолно эльгэн сахюусан юртэмсэ. Эльбэг гурамнай үбэлдэ үеын сасуута нүхэсөө, үшөө шамайгаа хүлеэхэ эльгэн сахюусан юртэмсэ. Эльбэг гурамнай үбэлдэ үеын сасуута нүхэсөө, үшөө шамайгаа хүлеэхэ. Үлзы заяатай хоёр һаа утын дабаанда уулзажа, үльһэ дулаахан дуһанда аза талаатай һуухаяа. Эльгэн сахюусан юртэмсэ, эльбэг гурамнай үбэлдэ үеын сасуута нүхэсөө, үшөө шамайгаа хүлеэхэ эльгэн сахюусан юртэмсэ. Эльбэг гурамнай үбэлдэ үеын сасуута нүхэсөө, үшөө шамайгаа хүлеэхэ, үшөө шамайгаа хүлеэхэ, үшөө шамайгаа хүлеэхэ. Спасибо. Эрдэни Батсух. Луда Бачиров возвращается. Һөөргөө ерээ, альгаа ташагты. Ерэхэдээ мүнөө. Ерэхэдээ мүнөө үшөө залуу принцесса, красавица, дангина Дина Санданова. Хүндэтэ Лудатнай «Үетэн» бүлгэмөө амаршалаагүй, тиимэһээ мүнөө амаршалхаль. Подождите, пожалуйста, ага. Фонограмму пока не ставьте. Прозвучит песня на слова Дулгара Доржиева, на музыку Луду Бачирова, песня «Үетэмни», премьера песни. Тиимэһээ Лудатнай түрүүнэй түрүүн амаршалха дураниинь хүрэнэ. Хүндэтэ үетэнэрхид, ямар олон хүнүүд танай дуунуудаар дуу дуулажа һураа. Бишье һурааб. Тиигээд лэ Дулгар Доржиеватай дуу бэшээбди. Үетэн дуу бэшээбди. Тиигээд Дина хээтэйтэй бэлэг болгон дуугаа баринабди. Халуунаар, халуунаар альгаа ташагты. Чингис Раднаев. һайн даа. Үдэшын амар мэндэ, эрхим хүндэтэ Буряадаймнай арад түмэн, урдаа хараха «Үетэн» бүлгэмэймнай түрэһэн үдэртэ ерэһэн та олондоо үнэн зүрхэнһөө баярые хүргөөд лэ, тайзанай арда байһан бүхы энэ гоё найр наадые зохёон байгуулһан, тааруулжа, ябталжа, мүнөөдэр танай шэхэ нюдыетнай баярлуулһан арад зондоо халуун баярые хүргөөд лэ, нэн түрүүн «Үетэн» бүлгэмэй түрүүлэгшэ Баяр Нимаевичта ахайханда үнэн зүрхэнһөө элүүр энхые хүсэжэ, уран бүтээлэй асар үндэр амжалтые хүсэжэ, хэзээшье, хаанашье ябаа һаа, бидэн залуушуул мартахагүйбди хэһэн буянгыень, тиигээд лэ иимэ баһа жаахан юрөөл хэлэхэ һананаб. Улаан-Үдэдэмнай, Буряад орондомнай ямаршье ехэ олон һуудалтай концертын зал бии болоо һаа, иимэл хартаабхайн унахаар газаргүй олоороо сугларан, хүн зоной ерэхыень хүсэн юрөөнэб. От всей моей большой семьи огромная благодарность группе «Үетэн». Ваши бурные аплодисменты, друзья. Следующего исполнителя невозможно представить без ярких красок и роскоши восточных мотивов. Звезда Евразии Чингиз Хандажапов. Добрый вечер! Слушайте, люди, песни всё будет Азия. Солнце, полнеба, где бы ты ни был в Азии. Краски базара, страсти пожара, очень любимой будет гитара в Азии. Азия. Скрытная, но страстная. В ханах наследница красная. В ней живёт душа прекрасная. Как моя, моя любимая. Зелень сада, чая сладок, Азия. Сердце открыто, гостю и рада в Азии. Дервиш кочует, в сказке ночует, ведь о Востоке вечно хочу я в Азии. Азия. Скрытная, но страстная. В ханах наследница красная. В ней живёт душа прекрасная. Как моя, моя любимая. Скрытная, но страстная. В ханах наследница красная. В ней живёт душа прекрасная. Как моя, моя любимая. Скрытная, но страстная. В ханах наследница красная. В ней живёт душа прекрасная. Как моя, моя любимая.